«Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски». Гора. Тау. Гора Куштау. Куштау тауы. Гора Куштау. Куштау тауы. Шихан Куштау могут отдать на разработку башкирской содовой компании. Шихан тауы Куштауны эшкәртер өчен Башкорт сода берләшмәсенә бирелүе мөмкин. Шихан Куштау могут отдать на разработку башкирской содовой компании. Шихан тауы Куштауны эшкәртер өчен Башкорт сода берләшмәсенә бирелүе мөмкин. «Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски».